Kia ora mai anō tātou i te wā, kei konei kei taku taha ko Raiha Mānihera, anō Te Tai Tokerau, ā, me tōna whānau. Pehea ana ngā piropiro, ko tōia mai koutou ko tō whānau i tēnei rā? Hea te piripiro, piropiro? Ā, ngā kare ā-roto, pehea ana te wairua i tēnei wā? Ā, harikoa, hīkaka, ā, ko tēnei te rā hokohoko mō ngā tamariki, ka taea e rātou, kei a rātou ngā putea mō te hokohoko i ngā mea, ngā kai, nō reira, e hīkaka ana koutou? Āe. He aha pea ō hiahia kia ki te wāhi hokohoko i tēnei rā e hoa? Ki tāku nei whakaaro, ko te kai noa iho. Mm. Koutou hoki? Āe, āe. Te kai! Whai kare. He, pa, he pakihi ao haka tā, tāu. Kōrero mai mō taua pakihi rā. Āe, ā, ka whakaako, oh, hoiho, oh, hoiho. Ā, ka whakaako mātou um, i te ao haka, i te reo Māori, um, i ngā uh, momo wāhanga o te ao Māori hei mahuru, hei mahutia i um, Ngāi Māori. Um, āe, uh, and koira te tino ara o tēnei whānau. Uh, ka mahi wēnei tamariki um, i te pākihi hoki, ka um, whak Ka whakangahau rātou ki ngā tangata o Te Tai Tokerau. Mm. Ai. Ko haere mai koutou i tēnei rā ki te tautoko i a wai? Ā, i te iwi Māori. Mm. Anei tātou, um, he whānau Māori noiho, e hiahia, e hiahia ana te noho ki waenganui i um, te iwi Māori e um, whakaatu ana i te ataahuatanga o tēnei ao. Mm. Mm. Ā, ki ō tamariki i tēnei wā, e, e hoa, ko, ko wai tō tino kapa ki Te Matatini? Ki tāku nei whakaaro ko Whangarā Mai Tawhiti, tā te mea, ko tēnei tō tātou atua rua ki te haere mai ki Te Matatini. Mm. Uh, ko taku waiata tino ki runga i tērā ko te poi. Mm. Me koe? Um, ko te hekenga arangi. Tā te mea uh, he tino nui tō rātou reo and he roreka tō rātou waiata. Me koe? Ko Ōpōtiki Mai Tawhiti. Mm. E hihi ana koutou te whai wāhi, ā tōna wā te whai wāhi ki ngā prakatihi o aua kapa rā? Mm. Uh, ka hanga tātou to tātou ake kapa. Ko te whānau Manihera. Oh, e pērā hoki koutou? Ai. Oh, tēnā koutou katoa. Kei a koe te wā e hoa.